الحمد لله فالق الإصباح وجاعل الليل لها سكنا. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu tabaraka wa ta'ala yang telah menjadikan waktu dan masa bermanfaat untuk kita semuanya, pagi maupun malam. خالق الأرواح وجاعل الأشباح لها وطنا. Dan telah menciptakan jasad-jasad manusia dan di dalamnya diletakkan ruh-ruhnya. القائم سبحانه وتعالى بأرزاق عباده فما لأحد منهم عنه غنى. Dan beliau adalah Allah Subhanahu tabaraka wa ta'ala yang telah memberikan kepada kita rezeki dan yang mengatur kepada kita rezeki tersebut. نحمده سبحانه وتعالى على جميع نعمه ونسأله أن يديم لنا ولكم الهنا. Memohon dan meminta kepada Allah yang telah menganugerahkan kepada kita ribuan daripada nikmatnya, dan semoga kita semuanya dengan nikmat tersebut mampu untuk melakukan amal soleh secara istiqamah. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له توحيدا متقنا. Kami bersaksi tiada Tuhan kecuali Allah Subhanahu tabaraka wa ta'ala, pengakuan dari setiap insan manusia yang diciptakan oleh Allah. نقتنيه إلى يوم القيامة وإنه لنعم المقتنى. Dan dengan syahadah kesaksian tersebut, insya Allah di hari kiamat kita akan memetik hasilnya, dan seindah-indah petikan adalah petikan yang dihasilkan dari syahadah tersebut. ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم سيد الأمناء. Dan kami bersaksi bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah pemimpin para anbiya, para mursalin, dan sekaligus beliau pemimpin orang-orang yang diamanai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ya Allah, berikanlah salawat dan salammu kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sosok seorang nabi yang menjadi sumber dan pintu segala bentuk rahmat yang datang dari kamu. Semoga salawat ini selalu terus dan menerus menyertai beliau Rasulullah di setiap saat, di setiap waktu, begitu pula untuk para sahabat dan keluarganya sepanjang masa. أما بعد، حضرة المكرمين، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في دار السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Para hadirin, para alim ulama, tokoh masyarakat, kami akan memulai tausiah ini dengan ucapan salam takzim yang menjadi salam bagi penduduk ahli syurga setiap masuk surga, yaitu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. نحمد الله سبحانه وتعالى أيها الأحباب على هذه المجالس العظيمة. Bersyukur kita kepada Allah, para hadirin, atas karunia nikmat di mana Allah Ta'ala menghadirkan kita saat ini bisa hadir di dalam majlis-majlis yang penuh dengan berkah. وأقول لكم هذه المجالس عظيمة والله إنها عظيمة. Dan aku mengatakan kepada kalian, sesungguhnya ini majlis hadirin merupakan majlis yang agung, dan aku bersumpah atas nama Allah bahwa ini adalah suatu majlis yang mulia dan agung. لأن كل ما ارتبط بالعظيم فهو عظيم. Karena segala sesuatu yang berkaitan ada hubungannya dengan zat yang mulia, maka menurut Allah itulah yang mulia. وكل ما لم يرتبط بالعظيم فهو حقير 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 وإن سموه الناس عظيما.
dan segala sesuatu di dunia ini yang tidak ada kaitannya dengan yang maha agung maka hakikatnya hina dan hina, walaupun masyarakat manusia mengatakan itu sesuatu yang mulia dan agung. Wa in kanu ashabuha tilka al-majalis al-ukhra yadhunnuna anfusahum bi annahum 'idham fa innahum laysu bi syai' ma dam annahum lam yartabitu bil 'azim. Walaupun mereka orang-orang yang berkumpul atau mengadakan pertemuan yang menganggap mereka orang-orang yang mulia, orang-orang yang istimewa, akan tetapi jika isinya tidak menghubungkan kepada zat yang mulia Allah Subhanahu wa taala, maka bagi Allah taala tidak bermakna dan tidak berarti. Hadhihi al-majalis hiya allati amara Allah nabiyahu sallallahu alaihi wasallam an yasbira nafsahu ma'a ashabiha. Majlis semacam ini merupakan majlis yang langsung diperintahkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk selalu duduk bersabar bersama orang-orang yang selalu hadir di dalam majlis semacam ini. ونزل له الخطاب بقوله سبحانه وتعالى واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. Dan dengan itu turunlah firman Allah Subhanahu tabaraka wa taala menjunjung martabat Nabi dan martabatnya orang-orang yang ikut kepada Nabi Muhammad. Bersabarlah kamu wahai Rasulullah Muhammad bersama orang-orang yang disibukkan oleh Allah taala pagi dan sore untuk selalu mengingat dan berzikir kepada Allah. Nas'alullah an yaj'alna wa iyyakum mimman yuridu wajhah. Kita memohon kepada Allah mudah-mudahan kita dihadirkan oleh Allah Ta'ala di tempat semacam ini tidak ada maksud, tidak ada tujuan kecuali hanya mendapatkan ridhonya Allah. Qala lahu Allah wa la ta'du 'ainaka 'anhum. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam ayat suci Al-Qur'an, wahai Muhammad, jangan sekali-kali engkau melepaskan mata engkau kepada sesuatu yang tidak berarti di dunia ini. Ay la taltafit ila ghairihim wa la tazal 'ainak tulahidhuhum. Artinya jangan sampai engkau menggunakan mata kepalamu wahai Rasulullah kepada sesuatu yang tidak bermanfaat untuk kepentingan akhirat. Wa huwa kadzalik sallallahu alaihi wasallam wa huwa fi 'alamil barzakh la tazal 'ainuhu ala ahli hadhihi majalis. Begitu pula sesuai dengan firman Allah, saat ini, detik ini beliau di alam barzakh bisa menyaksikan apa yang dilakukan oleh umatnya, khususnya dari hal-hal kebaikan. Fa innahu sallallahu alaihi wasallam hayyun fi qabrihi wa tu'rad a'maluna alaihi. Karena khususiyah para anbiya, terkhusus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hidup di alam barzah dan beliau setiap saat diperlihatkan oleh Allah setiap amal perbuatan yang dilakukan oleh umatnya. ولما خرج صلى الله عليه وسلم في يوم من الأيام على أصحابه وهم جالسين يذكرون الله تعالى. Suatu ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keluar lalu mendapati para sahabat-sahabatnya sedang duduk melingkar, mereka menyibukkan lisannya untuk berzikir kepada Allah. Qala lahum sallallahu alaihi wasallam ma ajlasakum. Lalu Rasulullah bersabda kepada mereka semuanya, apa yang menyebabkan kalian duduk saat ini bersama-sama? Qalu jalasna nadhkur Allah wa nahmaduhu ala ma manna alaina bihi min al-Islam. Mereka serentak mengatakan, ya Rasulullah, kami bersama-sama duduk di tempat ini saat ini tiada lain kecuali untuk menyebut nama Allah dan mengingat-ingat atas anugerah nikmat yang begitu besar yang Allah Ta'ala berikan kepada kami. Faqala lahum sallallahu alaihi wasallam, Allahi ma ajlasakum illa dhak. Lalu Rasulullah bersabda kepada para sahabat, demi Allah tidak ada lain tujuan kalian duduk kecuali untuk menyebut dan berzikir kepada Allah.
قالوا الله ما أجلسنا إلا ذاك. Para sahabat mengatakan, demi Allah ya Rasulullah, tidak ada tujuan maksud kami duduk saat ini kecuali untuk berzikir kepada Allah. فأعاد عليهم صلى الله عليه وسلم الله ما أجلسكم إلا ذاك. Rasulullah mengulangi kembali lagi bertanya, demi Allah tidak ada maksud dan tujuan kalian duduk kecuali untuk berzikir kepada Allah. قالوا الله يا رسول الله ما أجلسنا إلا ذاك. Mereka mengatakan, menjawab kedua kali, demi Allah ya Rasulullah, Allah yang lebih tahu, tidak ada maksud tujuan kami duduk bersama-sama kecuali untuk mengingat dan berzikir kepadamu. فقال صلى الله عليه وسلم لهم البشارة أما إني لم أستحلفكم تهمة لكم. Lalu Rasulullah bersabda, memberikan suatu kabar gembira, demi Allah aku bersumpah di dalamnya tidak ada rekayasa. ولكنه أتاني جبريل وأخبرني أن الله يباهي بكم ملائكته. Akan tetapi barusan malaikat Jibril datang kepada aku memberikan informasi kepada aku bahwa Allah bangga kepada kalian dan kalian disebut-sebut oleh Allah Ta'ala di ruangan para malaikat-malaikat Allah. وبعدما أنزل الله عليه قوله واصبر نفسك كان صلى الله عليه وسلم يقول الحمد لله الذي جعل في أمتي من أمرني أن أصابر نفسي معهم. Setelah Allah Ta'ala menurunkan firman-Nya wasbir nafsaka al-ayah, Nabi Muhammad beliau mengatakan, alhamdulillah aku telah dijadikan oleh Allah Ta'ala sosok seorang panutan yang diperintahkan untuk duduk bersabar dengan orang-orang yang ahli berzikir. Falhamdulillahi ala hadzal majlis. Bersyukur kepada Allah, kita ucapkan alhamdulillah atas nikmat kita bisa hadir di majlis semacam ini. Li'annahu mushabihun li majalisin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena majlis semacam ini merupakan majlis yang di dalamnya ada bentuk penyerupaan dengan majlis-majlis Rasulullah. فلو قطع أحدكم المسافات الطويلة وأتى إليه لكان قليلا في حقه. Kalau seandainya ada salah satu di antara kita datang dari tempat yang begitu jauh sampai bisa hadir, maka niscaya jauhnya tempat yang mereka tempuh niscaya sangat sedikit dibanding anugerah yang disiapkan oleh Allah. ولما كان بنو سلمة بعيدين من المسجد وكانوا يأتون في الظلام إلى المسجد قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم يا رسول الله نتخذ لنا دارا قريبا من المسجد. Suatu ketika Banu Salamah rumahnya berjauhan daripada masjid. Setiap saat mereka datang ke masjid lalu kemudian mengatakan kepada Nabi Muhammad, ya Rasulullah, andai kata rumah-rumah kami dekat dengan masjid. فقد كان صلى الله عليه وسلم أجاز لهم ذلك ثم نزل قوله سبحانه وتعالى إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم. Saat itu Rasulullah hendak memberikan izin untuk pindah rumahnya di dekat masjid. Tapi Rasul setelah mendapatkan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam surat Yasin bahwa kami, kata Allah, akan mencatat kepada orang per langkah demi langkah ketika datang di dalam masjid. لأنه صلى الله عليه وسلم قد كان رثى لحالهم يأتون في الظلام وربما يحصل لهم شيء من الهوام في طريقهم. Karena Rasulullah berkeinginan untuk memberikan izin sebab saat itu keadaan kota Madinah masih gelap dan kemudian banyak juga hal-hal yang akan terjadi di pertengahan jalan berupa hayawan atau hayawan buas. Wa ba'da an nazalat hadhihi al-ayah qala lahum sallallahu alaihi wasallam la Banu Salamah diyarakum taktubu atharakum.
setelah Allah Ta'ala menurunkan firman tersebut di surat Yasin, lalu mengatakan, Bani Salamah, tidak aku kasih izin kalian untuk pindah dekat dengan masjid, karena Allah menginginkan langkah-langkah kalian ke masjid dihitung pahala dan ganjaran oleh Allah. فلهذا كلما كثرت الخطوات كثر أجرك وكثر أثرك فيما بعد عند الله سبحانه وتعالى. Oleh sebab itu, kabar gembira bagi orang dari kalangan kita yang rumahnya jauh dari masjid, karena dengan jauhnya masjid itu otomatis langkah-langkahnya lebih banyak dan pahalanya lebih berharga dan lebih mulia serta lebih banyak, dan hasilnya juga akan lebih banyak. فاحمدوا الله الذي وفقكم لذلك وقذف في قلوبكم الحرص على المجيء إليها. Semoga Allah Subhanahu Tabaraka wa Ta'ala selalu memberikan tambahan nikmat berupa kenikmatan cinta kepada masjid, dan semoga Allah Ta'ala melanggengkan cinta ini ke dalam masjid agar kita lebih perhatian dengan masjid. وهذه علامة الله أنه يريد بكم الخير. Dan ini semuanya yang kita sampaikan merupakan satu di antara pertanda dari Allah bahwa kita akan digolongkan orang-orang yang sukses insyaallah. وقد جاء الصحابي الجليل زيد الخيل إلى النبي صلى الله عليه وسلم ويقول يا رسول الله إني أضمأت نهاري وأسهرت ليلي وقطعت الفيافي وجئت أسألك. Datang salah satu seorang yang bernama Zaidul Khail kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di kota Madinah, datang mengatakan, ya Rasulullah, aku dari daerah yang jauh, begitu lama hari aku tempuh dan capek dan letihnya diriku sampai saat ini bisa datang kepadamu. جئت أسألك ما هي علامة الله في من يريد وما هي علامة الله في من لا يريد. Pertanyaan yang ingin saya sampaikan kepada Anda ya Rasulullah, apa tanda bagi orang yang akan dikehendaki oleh Allah menjadi orang sukses, dan apa tanda bagi orang yang akan dijadikan oleh Allah Ta'ala menjadi orang yang celaka? فقال له صلى الله عليه وسلم كيف أصبحت يا زيد. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata kepada Zaid, bagaimana saat ini keadaanmu wahai Zaid? قال يا رسول الله أصبحت أحب الخير وأحب فعل الخير وأندم إن فاتني شيء من الخير. Ya Rasulullah, saat ini di dalam hatiku tidak ada rasa cinta kecuali kebaikan, dan tidak ada dalam hatiku rasa cinta kecuali orang-orang yang baik, dan aku berharap agar rasa cinta ini selalu melekat pada diriku. فقال له صلى الله عليه وسلم هذه علامة الله في من يريد. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada Zaid, wahai Zaid, pegang erat-erat, ini adalah tanda satu-satunya tanda jika dimiliki oleh seseorang, maka Allah akan menjadikan dia orang yang sukses dunia akhirat. قال له صلى الله عليه وسلم ولو أراد بك الأخرى لسلك بك فيها. Rasulullah bersabda lagi, wahai Zaid, kalau Allah Ta'ala menghendaki kamu kepada hal-hal yang lain, keinginan-keinginan yang lain, maka Allah Ta'ala akan datangkan di tempat lain yang di dalamnya tidak ada kebaikan. هذه العلامة ليست، وكان هذا الصحابي اسمه زيد الخير، فقال له صلى الله عليه وسلم بل أنت زيد الخير. Setelah kejadian ini, dahulu Zaid namanya Zaidul Khail, pakai lam, khail, tapi setelah beliau bertanya tentang tanda orang yang baik, lalu diganti namanya oleh Rasulullah dengan sebutan Zaidul Khair, pakai R.
هذه العلامة ليست خاصة بسيدنا زيد بل هي بكل من وجد في قلبه هذا الشعور. Tanda semacam ini hadirin bukan hanya khusus untuk Imam Zaid Al-Khair, akan tetapi tanda ini diperuntukkan sepanjang masa untuk siapapun yang di dalamnya ada rasa cinta terhadap kebaikan dan ada rasa cinta terhadap orang-orang yang di dalamnya ada kebaikan. فالحمد لله على هذه المجالس والحمد لله على ما قذف في قلوبنا وقلوبكم من محبتها والمسارعة إليها. Sekali lagi kita bersyukur kepada Allah atas anugerah kita bisa hadir di dalam majlis taklim ini dan bersyukur dan terus bersyukur atas anugerah di dalam hati kita ditanamkan rasa cinta kepada kebaikan dan orang-orang yang mencintai kebaikan. وأنتم أيها الأحباب في خواتيم مجالسكم هذه فلا بد أن تشكروا الله وأن تقوموا بحقها. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saat ini kita berada pada penutupan majlis sementara, maka tugas kita apa yang harus kita lakukan seusai kita mendapati apa-apa di dalam majlis taklim semacam ini. واعلموا أن من قيامكم بحقها أن تتحرر منكم نيات من مجلسكم هذا لأن تقوموا بحقها. Dan di antara anugerah terbesar yang Allah Ta'ala berikan kepada kita saat ini, jikalau tertanam di dalam hati kita keinginan dan dorongan untuk bisa memberikan manfaat kepada orang lain melalui anugerah yang Allah Ta'ala berikan kepada kita saat ini. فإن النية كما يقول العلماء مطية. Karena niat dan keinginan ulama mengatakan innaha matiyah adalah jembatan bagi orang mukmin untuk menuju kesuksesan. وقد قال سيدنا الإمام الجنيد من فتح على نفسه نية صالحة فتح الله له 70 بابا من أبواب التوفيق. Al-Imam Muhammad Al-Junaid alaihi rahmatullah, beliau berkata terkait tentang urusan niat, barang siapa yang dibukakan oleh Allah Ta'ala dalam hatinya satu niat kebaikan, lalu kemudian diberkahi oleh Allah, dipilih oleh Allah, dianugerahi oleh Allah, dari satu niat yang baik itu akan dibukakan untuknya 70 niat kebaikan. فتظهر هذه النيات في قيامنا بما نسمعه وما يتلى علينا من مواعظ ومن حكم ومن أحكام بشرع الله سبحانه وتعالى. Dengan niat ini yang tertanam dalam hati kita, maka kita berusaha sekuat tenaga untuk bisa menyampaikan, memberikan manfaat apa yang sudah kita ambil, kita dengarkan, khususnya mau'idhah hasanah yang dilantunkan saat ini. فلا بد أيها الأحباب أن تترجم بعد ذلك هذه النيات إلى أعمال بالجوارح نلمسها وإلا فهي أماني كما يقول العلماء. Oleh sebab itu diperlukan untuk mengaplikasikan niat dan tujuan yang sudah kita niatkan seusai daripada kita menghadiri majlis taklim. Kalau tidak diaplikasikan, itu namanya hanya sekedar angan-angan tanpa ada wujudnya. والنبي صلى الله عليه وسلم هو الذي أمرنا بأن نبادر وقال لنا بادروا بالأعمال صلى الله عليه وسلم. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kepada kita sebagai umatnya dalam hadisnya agar kita bergegas-gegas dengan niat tersebut, badiru, lekas-lekas untuk dengan niat itu menjalankan amal-amal yang soleh. قال بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا ويمسي كافرا ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا يبيع دينه بعرض من الدنيا يسير. Lekas-lekaslah kalian untuk beramal sebelum datangnya fitnah-fitnah yang melanda di akhir zaman. Karena di antara fitnah yang akan terjadi, orang paginya mukmin, sorenya kafir. Orang sorenya mukmin, paginya kafir. Kenapa? Karena hanyut dengan rasa cinta terhadap dunia yang di dalamnya penuh dengan fitnah. فإننا نشكو أيها الأحباب في هذا الزمان
من قلة تطبيقنا لشرع الله سبحانه وتعالى. Oleh sebab itu kita melihat dan menyaksikan di akhir-akhir zaman semacam ini begitu sedikit sekali masyarakat mengaplikasikan dan menerjemahkan dari apa yang didapati melalui amal-amal yang soleh. فترى الواحد يحضر المجلس تلو المجلس ثم بعد ذلك لا يكون له فعل في خدمة دين الله سبحانه وتعالى. Oleh sebab itu kadang-kadang kita dapati ada orang senang majlis, selalu hadir majlis, istiqomah, tapi kemudian keluar hatinya tidak ada keinginan rasa untuk menyampaikan kebaikan ini kepada orang lain. وربما أن الواحد يرى التقصير في أهله أو في بنته أو في ابنه وكأنه لا يعني هذا. Kadang-kadang juga ada orang itu kurang perhatian. Dia ahli majlis, dia senang majlis, masuk ke dalam rumah kurang perhatian kepada istrinya, kurang perhatian kepada anaknya, kurang perhatian kepada kerabat-kerabatnya, padahal dia ahli majlis. وهذا ليس من الشكر لهذه المجالس. Ini bukan termasuk rasa syukur kita kepada Allah atas anugerah ilmu yang Allah Ta'ala berikan kepada kita. فإن من الشكر لهذه المجالس أن نعمل كما قال فاعمل ولو بالعشر كالزكاة. Di antara bentuk rasa syukur kita kepada Allah atas ilmu yang Allah Ta'ala berikan kepada kita, akan kita amalkan ilmu tersebut walaupun itu hanya 10% dari apa yang kita dapati berupa ilmu. سيدنا الصديق رضوان الله تعالى عنه لما توفي النبي صلى الله عليه وسلم ومنع الناس الزكاة وارتد من ارتد عن الإسلام، قال له سيدنا عمر بن الخطاب لا تقاتل أهل الزكاة الذين منعوا الزكاة وقم بقتال الذين ارتدوا عن الإسلام. Sahabat Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu wa arda, setelah wafatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mulai banyak orang yang tidak mau mengeluarkan zakat karena Nabi sudah meninggal dunia. Lalu kemudian sahabat Abu Bakar berusaha sekuat tenaga bagaimana untuk menasihati orang-orang yang tidak mau mengeluarkan zakat. Lama kemudian datangnya sahabat Umar bin Khattab lalu mengatakan, wahai Abu Bakar, tidak perlu kita fokus ngurusin orang yang tidak mau zakat. Saat ini kita punya tugas penting, yaitu membunuh dan memerangi orang-orang yang murtad dari Islam. فقال سيدنا أبو بكر الصديق يا عمر أجبار في الجاهلية ختار في الإسلام أينقص دين الله وأنا حي فلا. Sahabat Abu Bakar Siddiq ketika mendengarkan ucapan daripada sahabat Umar bin Khattab lalu mengatakan, wahai Umar bin Khattab, selama ruhnya Abu Bakar masih ada di dalam tenggorokan, demi Allah aku tidak akan mengurangi sedikit pun syariat yang diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walaupun aku harus kehilangan nyawa. Wallahi qala lahu wallahi la uqatilanna man farraqa baina as-salati waz-zakah. Sahabat Abu Bakar mengatakan, demi Allah aku akan memerangi orang yang telah ingkar, tidak mau salat dan tidak mau mengeluarkan zakat. Wa wallahi law mana'uni 'iqala ba'irin kanu yu'addunahu li Rasulillah laqataltuhum 'alayhi. Begitu pula kalau seandainya ada orang mencegah aku dengan anugerah atau pemberian berupa dunia apapun bentuknya, aku tetap akan konsisten memerangi orang yang telah meninggalkan sholat dan orang yang telah meninggalkan mengeluarkan zakat. لم يفعل سيدنا الصديق هذا حرصا على الدنيا بل لأنه لم يرضى أن ينقص شيء من دين الله وهو على قيد الحياة. Sikap Abu Bakar Siddiq semacam ini bukan dengan tujuan untuk mengambil manfaat dunia, tapi ini adalah salah satu amanah yang dibebankan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak ridho sedikit pun di dunia selama Abu Bakar masih hidup untuk agama ini berkurang walaupun hanya 1 dirham. فاحرصوا أيها الأحباب
على تطبيق دين الله فيكم وفي أنفسكم وفي أهاليكم ولا نرضى أن ينقص دين الله بسببنا. Oleh sebab itu wahai hadirin, seyogyanya selayaknya kita untuk mulai dan terus mulai mengaplikasikan, mengamalkan syariat-syariat yang kita dapatkan dari majlis taklim kepada diri kita, kepada keluarga kita, kepada kerabat kita, dan jangan kasih kesempatan nafsu kita untuk rela mengurangi syariat Allah. إذا لم نقم نحن بواجبنا في خدمة دين الله فلن تنزل ملائكة من السماء تنصر هذا الدين. Kalau kita tidak mulai di dunia ini untuk berkhidmat membantu agama Allah dengan ilmu yang Allah Ta'ala berikan kepada kita, jangan berharap malaikat akan turun dari langit ke dunia untuk membantu kita. ولكننا مهددون بتهديد خطير من الحق سبحانه وتعالى وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. Oleh sebab itu datang salah satu hal yang berupa peringatan dari Allah Subhanahu Tabaraka wa Ta'ala bagi orang yang mendapati ilmu lalu kemudian tidak mau mengamalkan ilmunya, mengajarkan ilmunya. Allah Ta'ala firmankan di dalam Al-Quran, jikalau diteruskan semacam itu, Allah akan mengganti selain kepada kalian. فليقم كل منا بما يستطيع. Maka mulailah dari kalangan kita sesuai dengan kemampuannya masing-masing. Sahibul ilmi bi'ilmih, pemilik ilmu dengan ilmunya. Wa sahibul jahi bijahih, pemilik pangkat dengan pangkatnya. Wa sahibul mali bimalih, pemilik harta dengan hartanya. Wan Nabi sallallahu alaihi wasallam yubayyin hadhihi al-haqiqah wa yaqul man jahhaza ghaziyan faqad ghaza. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah memberikan arahan kepada kita terkait hal semacam ini dalam hadisnya, barang siapa yang mempersiapkan urusan perang walaupun dia tidak perang, maka sudah tercatat namanya termasuk orang yang berperang. Qala sallallahu alaihi wasallam wa man khalafa ghaziyan fi ahlihi bi khairin faqad ghaza. Dan barang siapa yang bisa menjaga keluarga atau kerabatnya atau hal-hal yang dimiliki oleh orang yang sudah berperang, maka statusnya dia juga termasuk golongan orang yang berperang. Tabayyana sallallahu alaihi wasallam anna al-mujahid laysa faqat huwa alladhi yahmil as-sayf. Dari sini maka kita faham hakikat daripada pejuang, orang yang ahli jihad bukan hanya sekedar orang yang membawa pedang atau senapan. ولكن الذي يحمل السيف مجاهد والذي يجهز مجاهد والذي يقوم في أهله مجاهد وكلهم خداما للدين. Akan tetapi hakikat daripada pejuang agama Allah adalah orang yang berperang, termasuk orang yang dikatakan pejuang, termasuk orang yang membantu proses perjuangan, juga termasuk pejuang, termasuk orang yang berusaha untuk menjaga dan merawat keluarganya ditinggalkan, juga termasuk mujahid fi sabilillah. Wa yubayyin lana sallallahu alaihi wasallam hadhihi al-haqiqah biqawlihi man dalla ala hudan falahu mithlu ajri fa'ilih. Dari sini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, barang siapa yang dijadikan oleh Allah Ta'ala menjadi asbab suatu petunjuk kebaikan, maka dirinya telah mendapatkan pahala tersebut. وَمَنْ دَلَّ عَلَى ضَلَالَةٍ كَانَ لَهُ مِنَ الْوِزْرِ مِثْلُ وِزْرِ فَاعِلِهِ. Dan barang siapa orang yang telah menjadi asbab suatu keburukan, maka dia mendapatkan sanksi berupa dosa dan setiap orang yang mengikuti keburukan tersebut sepanjang masa. فَاخْتَرْ لِنَفْسِكَ مَا الَّذِي تَخْتَارُ لِنَفْسِكَ. Oleh sebab itu dari keterangan ini mari kita pilih satu di antara dua, pilih yang baik atau yang buruk, itu adalah pilihan kita masing-masing. فَإِذَا اخْتَرْتَ خِدْمَةً لِدِينِ اللَّهِ خَلَّدَ اللَّهُ أَثَرَكَ وَلَوْ حَتَّى بَعْدَ مَوْتِكَ. Kalau Allah menghendaki kita termasuk orang yang dipilih untuk bisa menunjukkan kebaikan, maka kabar gembira bagi kita di alam barzah, kita akan mendapatkan pahala terus sampai hari kiamat. وقد بين صلى الله عليه وسلم هذه الحقيقة بقوله إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث. Oleh sebab itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya bersabda, jikalau ibnu Adam sudah meninggal dunia, maka
putuslah amalnya dan putuslah pahalanya. Sadaqatun jariyah aw ilmun yuntafa'u bih aw waladun salihun yad'u lahu. Kecuali 3 hal, yaitu sedekah jariyah, ilmu yang bermanfaat, anak saleh yang tandanya mendoakan kepada orang tuanya. Idza nadarta ila hadhihi thalatha kulluha kanat fi khidmat dinillah subhanahu wa ta'ala. Kalau kita pikirkan sejenak, 3-tiganya ini menuju kepada proses bagaimana kita membantu khidmat di dalam perjuangan agama Allah. فالله يأخذ بأيدينا وأيديكم إلى كل خير إن شاء الله. Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita bantuan kepada kita agar kita bisa mengamalkan ilmunya Allah dan dikasih oleh Allah taala keistiqomahan dalam beramal. ويرتضينا وإياكم خداما لدين الله سبحانه Allah taala وتعالى. menjadikan kita orang-orang yang diridai oleh Allah taala untuk menjadi ahli khidmat di dalam menyampaikan agama Allah. ومما ينبغي أن تنصرفون به أيها الأحباب. Dan apa kira-kira sebelum kita keluar dari majlis ini yang harus kita perhatikan dan harus kita ambil? حسن نواياكم في استقبال الشهر العظيم. Memperbaiki niat-niat kita di dalam sanubari kita sebelum kita memasuki bulan suci Ramadan. فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال في حديث ابن خزيمة أظلكم شهركم هذا بمحلوف رسول الله ما مر بالمسلمين شهر هو خير لهم منه. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam beberapa sabdanya telah datang untuk kalian bulan yang sangat mulia, bulan yang penuh dengan berkah dan di dalamnya terdapat keistimewaan dan anugerah-anugerah dari Allah. ولا مر بالمنافقين شهر شر لهم منه. Dan telah melewati orang-orang munafik, na'udzubillah, bulan yang sangat buruk bagi mereka. بمحلوف رسول الله إن الله لا يكتب أجره ونوافله للمؤمن من قبل أن يدخله. Dengan sumpahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang yang beriman, yang bertakwa kepada Allah telah mendapati niat-niat kebaikan sebelum kebaikan itu tiba. كيف يكتب له أجر عاد ما دخل إلا أنه انبعثت منه نية حسنة لتعظيم أمر الله ولأنه جعل له شيئا مهما كما وضحه صلى الله عليه وسلم في الحديث. Sungguh sangat mengherankan bagaimana sudah mendapatkan pahala dan ganjaran padahal Ramadan dan amal-amal Ramadan belum kita laksanakan. Jawabannya karena tertanam dalam niatnya, di dalam hatinya niat-niat kebaikan, ingin melakukan amal-amal taat khususnya di bulan suci Ramadan. قال صلى الله عليه وسلم وذلك أن المؤمن يعد فيه النفقة للتفرغ للعبادة والطاعة. Karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga menyampaikan alasan orang mukmin mendapatkan pahala ganjaran walaupun amal belum, karena sebelum mendapati Ramadan dia sudah ada persiapan, dia sudah ada bekal berupa niat-niat kebaikan dan amal-amal yang akan diniatkan. وقال صلى الله عليه وسلم ولا مر بالمنافقين شهر شر لهم منه وذلك أن المنافق يعد فيه تتبع غفلات وعورات الناس. Begitu pula bagi orang-orang yang munafik, yang di dalamnya ada kenifakan walaupun lisannya ada tampak Islam. Mereka sebelum masuk Ramadan sudah tercatat sekian kali dosa dan kemaksiatan walaupun Ramadan belum tiba karena niat-niat buruk yang ada di dalam hatinya. واعلموا أن الله سبحانه وتعالى في أول ليلة منه يغفر لخلقه. Dan ketahuilah para hadirin, di malam pertama dari malam-malam Ramadan Allah Subhanahu tabaraka wa taala malam itu memandang kepada semua makhluknya. وهذه الليلة تسمى عند أهل الله بليلة النظرة. Dan malam itu yang akan tiba insya Allah
merupakan malam menurut ulama dikatakan malam penglihatan Allah kepada hambanya. فينظر الله لجميع خلقه ويغفر لهم إلا لمن كان في قلبه شحناء أو قاطع رحم أو عاق لوالديه. Maka di malam pertama bulan suci Ramadan semua hambanya Allah hatinya dipandang oleh Allah, dengan arti semuanya akan diampuni oleh Allah kecuali orang-orang yang di dalamnya ada ketidakharmonisan kepada orang mukmin yang lain, ada unek-unek, ada hasad, ada kedengkian. Begitu pula bagi orang yang di dalamnya ada mutus hubungan silaturrahim, begitu pula bagi orang yang di dalamnya telah durhaka kepada kedua orang tuanya. فاستعدوا بارك الله فيكم بحسن نواياكم واحرصوا لا تأتي هذه الليلة وفيكم أحد من أصحاب هذه الأوصاف. Oleh sebab itu ini merupakan kesempatan yang berharga, maka siapkanlah diri kita, jangan sampai dalam hati kita untuk sampai pada malam pertama bulan suci Ramadan hati kita ada suatu kedengkian atau kebencian kepada siapapun, agar kita siap untuk dipandang oleh Allah. Nas'alullah an yuwaffira حظنا من ليلة النظرة. نسأل الله أن يوفر حظنا من رمضان. نسأل الله أن يجعلنا وإياكم من عتقاء وطلقاء هذا الشهر الكريم. اللهم كما بلغتنا شعبان فبلغنا رمضان وأعنا على الصيام والقيام. خذ بأيدينا وأحبابنا هؤلاء إليك أخذ أهل الفضل عليك. اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وأعانهم عليه وفقنا للخير وأعنا عليه. إلهنا وسيدنا مولانا جئنا إلى هذا المجلس ولنا نيات ولنا حاجات ولنا مطالب أنت أعلم بها، أنت أعلم بما في قلوبنا، فنسألك أن تقضي لكل منا حاجته وأن تبلغ كل منا مراده وأن تتوب علينا في مجلسنا هذا توبة نصوحا زكنا بها جسما وقالبا وروحا اقبل بقلوبنا عليك يا أرحم الراحمين. نسألك لا تحرمنا خير ما عندك لشر ما عندنا فضلا وإحسانا وجودا وامتنانا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين.